naria igetenga ki mama minto nakwete na itetu kero mongno yakwa nata maguchi Kericho naenda Kericho nche miaka ene kegera abantu bamanyire naye nubwo atenderie bono timetina ki esenge njobona muna mongno minto aitetu ena sense ngabona tigantame ukarora naye nguitu nkarunga nkaenda nabera Kericho nakinagenda Kericho nakyo mumuro mwana oyago tamaguchi Kericho ena inyora sitwarenge na mama asa abantu bakumanyite mama nenyora mama na ngire ta segete ntwarenga asegete ona atamaguchi nagenda Kericho nali sichiombe emiaka naberari naturikirari nkokororo borogi ubogaso ya bona gama tekinage natamire guchi Kericho pado borogi bomboro lakini nko bakorore because yoborogi kere kire butukongo bakorore tene remote yobekeire omuberemeri kore ngenga kire twakorete kepini nabaro getiase nabare tu bakabeke remote bakabeke rameinero mubere bia kabisa rekaine bono nakyo goro omorogi achira asegete gento kerio nyenkera rusigwo paka kimuchande igana ende Kericho yende ngo ikabutuko mate gento kerio ikabutuko yago set yago tenga bono boka togende abonye gwachakire gutuma gishiri kyabane bose abonye gwachakire gutara butuko bosaigo abonye gwachakire kono n'ichindoje cyakiri cya bosaigo ichayo soke lakini abusikisho matendi ndikire ndikire ngoli chiombe nari nginyorete byandikire 200 mutienyi